Kan bak rakan-rakan nyang bahwa lôn siap lôn maju bupati untuk thôn 2024 nyoe. Barulah kamoe peugöt deklarasi ubit deungon nyan. Nyang ban. Jadi nyoe maksud lôn peugah perjalanan lôn tinggai lôn jeuet lôn jak calon droe keu bupati. Jadi sigohlom nyoe kamoe leubeh cenderung keu kegiatan-kegiatan sosial kemasyarakatan dan keagamaan. Jadi seulama nyoe lôn ngon Bang Syukri aktif dalam hal-hal demikian. Nyoe Bang Syukri gobnyan adalah salah sidroe geuchik nyang aktif mantong di gampông Cot Nambak. Kemudian Bang Syukri juga salah sidroe ketua pembangunan bak Masjid Cot Uhu di Blang Bintang. Meunan cit lôn, lôn seubeuna jih uroe nyoe mantong aktif bak ketua pembangunan Masjid Bustanul Jannah Ajun. Uroe nyoe mantong aktif. Kemudian nyang keudua lôn ketua Badan Kemakmuran Masjid Baiturrahim Uleleng. Uroe nyoe mantong. Kemudian lôn juga nyoe dalam sosial kemasyarakatan, nyoe bak komplek lôn tinggai bunoe lôn sebagai ketua Bamusko atau Badan Musyawarah Komplek. Nyang ban, nyoe kamoe teungoh aktif lagée nyoe meunan. Cuma uroe nyoe karena uroe nyoe harus taci coba untuk perubahan Aceh Besar, maka kamoe istiqamah bersama Bang Syukri meuayun langkah uroe nyoe demi perubahan Aceh Besar, insya Allah. Na sepakat perubahan? Alhamdulillah. Lagée Bang Syukri peugah meunokon, lôn yo até. Yo até meunoe. Tapakat gob ubena ureuëng gampông droe hai tem. Nyan malée teuh. Nyang ban. Cuma informasi mantong lôn peugah bak dom-dom nyoe leubeh kuat. Uroe nyoe lôn ka lheueh lôn jak ban mandum keucamatan ka lheueh lôn jak di Aceh Besar. Mulai dari Lhong sampai Lembah Seulawah sampai keudeh u Krueng Raya. Nyang goh troh saboh keucamatan teuk sagai, Pulo Aceh. Karena meulingkeue laôt nyoe kamoe preh lheueh peunetapan nyoe kamoe jak. Lôn kalon animo ataupun antusias daripada masyarakat seluruh Aceh Besar untuk perubahan nyoe sangat tinggi, sangat luar biasa. Nyang ban, ureuëng Seulimum, ureuëng Kuta Jantho, ureuëng Lembah Seulawah, ureuëng Kuta Cot Kli lagée Bang Syukri bunoe dan keucamatan-keucamatan laén peue peugah bak kamoe. Bak mic geupeugah lagée nyoe, lagée Teungku Ilyas peugah haba bunoe ataupun lagée ketua forum geuchik peugah bunoe. Cit bak mic geudong. Peue bang geupeugah. Kamoe Syekh Muharram, uroe nyoe kamoe di Seulimum ataupun keucamatan laén, nyoe lôn contoh Seulimum. Kamoe rakyat Seulimum Syekh Muharram, siap kamoe, rela kamoe kali nyoe ureuëng 25 sebagai bupati kamoe kali nyoe. Kamoe ka siap. Nyan bahasa ureuëng nyan. Nyoe bahasa geutanyoe beukiban. Siap. Hai siap ka beutôi siap. Maksud peugah, bék sampai lagée Bang Syukri peugah bunoe nah. Malée tanyoe. Walaupun teungoh óh geubi meunang geubi lé Allah, teutap kamoe nyoe bupati seluruh masyarakat Aceh Besar tanpa ada perbedaan. Karena pakon? Karena kamoe berkeinginan mudah-mudahan sagoe 25 nyoe bunoe geutanyoe memperoleh suara 90 persen. Siap? Siap 90 persen? Alhamdulillah. Lôn yakin 90 leubeh. Nyan ureuëng deungeut beugöt. Hai. Jak DPR. Bah. Nyang ban. Dan bak rakan-rakan tanyoe uroe nyoe nyang hana sajan tanyoe, neujak peugah cit lagée lôn peugah oleh. Barokon watée hana bupati tanyoe, beuna peugahlah bupati awak blah deh sabe-sabe. Inoe meunan kana calon blah geutanyoe ka jak ulai nikah nyoe. Piye bangai that, meunan bai peugah. Jadi, untuk dong keumangkeu ka hana meuoh keu awak jeuet, tapi yue piléh teutap Syekh Muharram. Meunan yue peugah. Beuh? Nyan ban. Jadi, uroe nyoe daerah keunoe 25 nyoe adalah modal bagi lôn. Modal bagi lôn dan Bang Syukri untuk kekuatan basis. Tapi suara keumeunangan, meunyoe hana modal, geutanyoe han meuteumé keumeunangan. Meunyoe geutanyoe hana modal bak tameukat, han meuteumé laba, beutôi? Ha, uroe nyoe, nyoe geutanyoe modal. Laba geutanyoe pat, keumeunangan geutanyoe adalah suara-suara ureuëng di Lembah Seulawah, ureuëng di keucamatan laén di luwa 25. Nyan ban. Keumudian, uroe nyoe deuh peungeuh takalon. Deuh peungeuh takalon uroe nyoe keuadaan geutanyoe di Aceh Besar. Meunyoe jameun geutanyoe makmu, nyoe Leupung nyoe jameun kon cit ureuëng kaya-kaya duek. Tokoh-tokoh rayeuk cit di Leupung nyoe duek. Jithée jameun. Nyan ban. Jadi uroe nyoe geutanyoe pasca tsunami geutanyoe na kaya siat sapo watée nyan. Karena pakon? Karena ureuëng luwa nanggroe jak ba péng keunoe daerah geutanyoe. Uroe nyoe lagée maken siuroe sang maken meuwoe bak lagée sot. Beutôi? Nyan blang ibanten uroe nyoe ka itimoh bak gée bubé raya. Ka nyoe meunan? Keupeue blang nyan? Ata geutanyoe masyarakat Leupung tu kan? Ha, nyan insya Allah singoh tapeuudeb keulayi nyan. Nyan blang. Keumudian lom uroe nyoe di Leupung nyoe meugoe deungon cara tadah ujan. Meunyoe na ujeuen ka kheueh na ie, hana ujeuen ka hana ie, ya. Seubahagian nyang na ie bak cok di sarah, beutôi? Nah, ban. Kiban cara beujeuet meugoe sithon dua goe mandum. Meunyangkot masalah lapangan keureuja, geutanyoe uroe nyoe Aceh Rayeuk kaya deungon hasanah. Hasanah nyang geujok lé Allah Taala geutanyoe luar biasa. Pilom leubeh-leubeh ureuëng droe Leupung nyoe. Beda ngon keucamatan laén, meunyoe di ureuëng Jantho, na blang, na glé, tapi hana laôt. Ureuëng droe di Leupung nyoe meunoe blang na, glé na, laôt na. Meunyoe cerita bah hana buet nyoe beuo banyak. Nyoe cerita hana buet, hana buet peugah kamoe hana buet sagai, hana mungken. Blang na, glé na, laôt na. Nyan ban. Beda ngon ureuëng Jantho, beda ngon ureuëng Indrapuri, beda ngon ureuëng Ingin Jaya lom. Ureuëng Ingin Jaya cuma blang sagai nyang na, laôt hana, glé that. Nyan ban. Maka jih beda-beda. Jadi, alhamdulillah, meunyoe meunurot lôn kalon keuadaan kultur daerah di Leupung nyoe bunoe sangat strategis. Leupung, Lhoknga, Peukan Bada nyoe sangat strategis saboh deuh lhong. Nyoe luar biasa. Nyan ban. Jadi, teukeudi Allah Taala geupeuidhin kamoe jeuet bupati singoh, insya Allah. Untuk tabangun Aceh Besar nyoe nyang luwah lagée na, nyang pertama sekali nyang akan kamoe lakukan adalah kamoe keuneuk peusaboh droe deungon para ulama ngon teungku-teungku. Nyan nyang pertama nyang akan kamoe lakukan, mengajak para teungku-teungku dayah dan ulama untuk bersatu dengan pemerintah Aceh Besar, membangun Aceh Besar. Nyang pertama. Yang kedua, kamoe juga akan bersatu dengan seluruh pengusaha nyang na di Aceh Besar. Nyan ban. Karena kemajuan saboh-saboh nanggroe nyang meunoe sangat tergantung bak pengusaha. Nyang keulhèe, kamoe akan mempersatukan elemen-elemen ataupun kaum-kaum intelek, di antaranya adalah ureuëng-ureuëng birokrasi dan ureuëng-ureuëng akademisi, dan juga akan mempersatukan seluruh elemen masyarakat Aceh Besar nyang na di Aceh Besar. Nyoe nyang akan kamoe lakukan. Tanpa ada kesatuan dan persatuan, nyoe han ék tabangun Aceh Besar. Han ék tabangun. Nyan ban. Karena pakon dalam agama pih na geupeugah, na peuet boh peukara untuk kunci kesuksesan saboh-saboh organisasi ataupun saboh-saboh peunakeuet pemerintahan. Peuet boh kunci kesuksesan. Yang pertama, na umara. Yang kedua, na ulama. Yang keulhèe, na ureuëng kaya, nyang keu pengusaha. Nyang keupeuet, na ureuëng-ureuëng carông, cerdik pandai. Nyang keu nyan ureuëng-ureuëng birokrasi dan ureuëng-ureuëng akademisi. Kamoe sistem nyoe akan meupeujak di Aceh Besar untuk tabangun Aceh Besar bersama-sama, insya Allah. Amin. Jadi, meunyoe unsur nyoe ka meusaboh, insya Allah. Karena pakon? Karena geutanyoe nyoe Aceh Besar nyoe memang lagèe nan, luwah that, cit lagèe nan. Meunyoe tajak dari gampông Pasi, Ilong, taék keudéh u Leumbah Seulawah nyan habéh watèe sang 2 jeuem. Bèk salah lôn, nyan duek jiôh. Nyan ban. Maka jih harus na perhatian khusus, khusus untuk peudakheun Aceh Besar. Kemudian, uroe nyoe 'oh takalon pendapatan ekonomi masyarakat Aceh Besar. Meunyoe secara umum, secara umum di seluruh Aceh Besar, pendapatan ekonomi masyarakat Aceh Besar sangat rendah. Rendah that-that. Meunyoe tabanding deungon masyarakat Pidie, tabanding deungon masyarakat Pidie Jaya, Bireuen, Aceh Utara, tabanding ngon ureuëng Aceh Jaya, ngon ureuëng Abdya, ngon Nagan Raya, geutanyoe paleng rendah ekonomi Aceh Besar. Meunyoe tabanding deungon Banda Aceh, geutanyoe hampir dua kali. Menurut hasil pengkajian daripada Unsyiah, pendapatan ekonomi masyarakat Aceh Besar dengan pendapatan ekonomi masyarakat Banda Aceh 7 berbanding 13. Nyan duek beda. Berarti hampir dua kali. Hampir dua kali. Meunyoe geutanyoe di Aceh Besar mantong kata kerja meurumpok gaji siuroe 100, di Banda Aceh rab 200 siuroe. Meunyoe gaji, meunan lah tapeugah leubeh kureueng. Meunyoe perangkat desa pih lagée nyan. Di Aceh Besar perangkat desa gaji sikat. Watée meurumpok ngon keuchik-keuchik Banda Aceh nyan teuh. Ureuëng peumanoe manyét padum jok péng, ureuëng beuet leueng greb padum jok péng, ureuëng beuet seumeubeuet. Meunyoe Aceh Besar sangat rendah. Nyan bah, dum glah keu i bak keudè sagai, nyan bah. Jadi, nyoe harus tapeugöt perubahan. Kemudian, pakon geutanyoe uroe nyoe jeuet terpuruk ekonomi? Geutanyoe Aceh Besar. Ureuëng droen lôn neuk peugah bacut teuntang sejarah Aceh Besar. Aceh Besar lahir tahun 1956. Teudong kota Aceh Besar, Kabupaten Aceh Besar, thôn 1956. Lheueh Prang DI/TII. Prang DI/TII thôn 1953 sampai 1956, ya. Ya, 3 thôn adalah. Kemudian, lheueh nyan teudonglah Kabupaten Aceh Besar deungon ibu kota jih Banda Aceh. Kemudian watée nyan Provinsi Aceh juga ibu kota jih Banda Aceh. Saban. Kabupaten Aceh Besar Banda Aceh, Provinsi Aceh juga Banda Aceh, ibu kota. Nyan bah. Kemudian, sigohlom keujadian nyan, leubeh awai lom keujadian, geutanyoe jameun geukheun Aceh Lhée Sagoe. Jameun. Aceh Lhée Sagoe meumakna Aceh Sagoe 22, 22 boh mukim, Aceh Sagoe 26 boh mukim, dan Aceh 30 boh mukim geutanyoe blah nyoe. Uroe nyoe ka jeuet keu 25, karena geujok keuraja limong boh. Nyan bah. Jadi, Panglima Sagoe ataupun ulée balang syik sagoe-sagoe nyoe bunoe, yaitu ulée balang syik seutingkat adipati ataupun seutingkat bupati. Meumakna jameun geutanyoe Aceh nyoe ka pernah lhée boh kabupaten sebelum ada raja. Setelah ada raja pih mantong lhée boh kabupaten, tiga adipati nyang meumimpin lhée boh sagoe nyoe bunoe. Kemudian bak thôn 1956, lahirlah saboh kabupaten dari tiga boh adipati bunoe. Nyan bah, jeuet Kabupaten Aceh Besar. Kemudian, bak watée nyan, sabe-sabe gubunur Aceh ureuëng Aceh Rayeuk. Sabe-sabe dari phon jeuet Aceh bunoe, gubunur ureuëng Aceh Rayeuk, sampai thôn 1980. Yang terakhir adalah A. Majid Ibrahim, ureuëng Seulimum. Nyang terakhir, thôn 80-an, gobnyan meuninggai lam tugas, kemudian digantoe oleh PLT. Nyan bah. Bak watée nyang sama, thôn 1970, akhir 70-an, lahé regulasi dari pemerintah pusat ataupun lahé kebijakan dari pemerintah pusat untuk peuna dua boh kota madya, yaitu Kota Madya Banda Aceh dan Kota Madya Sabang. Persiapan nyang bunoe treb, sehingga Kabupaten Aceh Besar watée nyan harus pinah kantô keudeh u Pocut Barin. Sampai 1983 baru pinah keudeh u Jantho. Uroe nyoe Jantho berulang tahun ke 40 thôn ka. Kemudian, setelah gantoe pinah keudeh aneuk-aneuk muda Aceh Rayeuk uroe nyoe nyang singa-singa Aceh Rayeuk nyang kawal pemerintah provinsi, beurangkat u Jantok bak watée nyan lah meugantoe gubunur Aceh kon lé dari Aceh Rayeuk. Langsung dari Idi, ureuëng Aceh Timu, yaitu Ali Taib. Yang pertama. Nyoe keuh awal daripada keruntuhan Aceh Rayeuk. Yang awal. Kemudian, lheueh Ali Taib meugantoe lom deungon Ibrahim Hasan dua boh periode. Kemudian meugantoe lom deungon Syamsuddin Mahmud saboh periode. Kemudian meugantoe lom deungon Abdullah Puteh. Kemudian lé Abdullah Puteh meusambong bacut teuk bak Azwar Abu Bakar. Tsunami. Kemudian meugantoe lom lé tsunami, melalui pemilihan rakyat, rhot keu ureuëng Bireuen, yaitu Bang Wandi. Kemudian meusambong lom lé Bang Wandi Abu Doto, kon ureuëng Aceh Rayeuk cit. Kemudian meusambong lom ngon Bang Wandi Situn, kemudian meusambong deungon ureuëng Takengon, yaitu Nova Iriansyah. Na Aceh Rayeuk sinan lom? Hana lé. Lheueh pinah ibu kota keudeh, provinsi mat lé gob. Kiban hi tanyoe. Nyoe adalah awal keruntuhan geutanyoe. Meunyoe jameun geutanyoe watée tajak keunan u Aceh Besar, u Banda Aceh, lagée rumoh droe geutanyoe. Deungon bangga geutanyoe tatamong tateubiet kantô. Tateubiet dinas nyoe tamong keudeh deungon bangga. Uroe nyoe sijak sigoe Banda Aceh. Peureuseh lagée jamé geutanyoe. Beutôi? Sabab pakon? Sabab geutanyoe uroe nyoe hana lé menguasai. Uroe nyoe nyan hasanah geutanyoe seubeuna jih. Jameun watée nyan geutanyoe na masjid nyang indah lagée na, na kota nyang raya lagée na, na pasar nyang meugah lagée na, na laén-laén dum, teumasok rumoh sakét dan sebagainya. Uroe nyoe pasca pinah ibu kota u Jantho, 40 thon ka ulang tahun Jantho. Pertanyaan bak tanyoe adalah, di mana ibu kota Aceh Besar? Oh, di mana kota Aceh Besar? Salah saboh kota, salah saboh kabupaten nyang hana kota, nyan keuh Aceh Besar. Laén mandum na kota. Kota Bireuen, kota Pidie, di Pidie le that lom kota. Kota Grong-Grong, na Peukan Grong-Grong, ubé raya. Peukan, peudakheun dum peukan ni, le that ngon jih, ata tajak u Medan, si peukan Pidie nyan dum meurumpok. Bayang na? Ya, geutanyoe hana, geutanyoe kota hana. Ya, ban. Jadi kota Bireuen na, kota Lhokseumawe na, kota Aceh Utara na, kota Meulaboh na, kota Nagaraya na. Geutanyoe hana kota saboh, sayang Aceh Besar. Kemudian kedua, i gob na rumoh sakét daerah mandum. Rumoh sakét daerah Meulaboh, rumoh sakét Bireuen, rumoh sakét daerah Aceh Selatan, rumoh sakét daerah ideh di Takengon, meusaboh nyan na rumoh sakét daerah. Mandum kabupaten na rumoh sakét daerah nyang standar jih di bawah rumoh sakét umum. Geutanyoe hana lom rumoh sakét daerah. Geutanyoe sabe-sabe meumanja ngon atra gob, ngon atra Banda Aceh. Malah nyang saboh teuk geutanyoe uroe nyoe pasar, teumpat perputaran ekonomi masyarakat Aceh Besar. An uroe nyoe hana. Nyang na uroe nyoe Pasar Lambaru, nyan pasar induk, pasar bersama. Pasar Aceh Besar pat na? Hana. Nyang na peue nan? Peukan Leupung na. Peukan Leunga nyoe na. Peukan Keudè Bing. Peukan Lalhom. Banyak meunan? Nyang keu nyan. Nyoe teumpat meuputa péng uroe nyoe, péng lôn rhot keu droen, péng droen rhot keudeh, péng jih sehingga inflasi péng meuputa-puta di Aceh Rayeuk mandum. Tapi uroe nyoe peue nyang teujadi? Nyang teujadi uroe nyoe adalah ureuëng droen Leupung na adé karéng peusapat péng, kemudian na jak bak Balong peusapat péng, kemudian na nyang jak u glé peusapat péng, na nyang keureuja di gampông meukat peusapat péng, na nyang keulola wisata peusapat péng. Watée ka meusapat, ho taba? Tajak beulanja u Banda Aceh, beutôi? Tajak bloe bajée aneuëk Banda Aceh. Sakét aneuëk ba Banda Aceh, arisan ibu-ibu Banda Aceh, makan-makan keuluwarga Banda Aceh. Nyan ban keudeh taboh péng. Maka jih saboh-saboh daerah, meunyoe memang daerah nyan troh teuka ureuëng jak ba péng, maka daerah nyan akan maju. Lagée contoh Meukah dan Madinah. Nyan ban. Geutanyoe taneuk ba u Aceh Besar hana, hana tuboh ba, hana pasar. ataupun hana kota. Uroe nyoe kota geutanyoe hana, padahal fungsi kota adalah tempat konsentrasi ekonomi, tempat konsentrasi politik, tempat konsentrasi pertahanan keamanan, tempat konsentrasi segala informasi. Uroe nyoe pusat informasi, pusat konsentrasi ekonomi ureuëng Aceh Besar teumpat rot bak warong kupi na Lam Barô. Nyan ban teujadi. Beutôi bukon? Nyan ban. Maka jih, meunyoe tapertahankan lagée laju nyoe Aceh Besar lagée-lagée sabe, akhir jih geutanyoe uroe nyoe ekonomi meurosot, geutanyoe persis lagée Betawi di Jakarta. Betawi nyan ureuëng po Jakarta, lagée geutanyoe ureuëng Aceh Rayeuk, ureuëng po Banda Aceh. Bacut-bacut, bacut-bacut, bacut-bacut. Toh bacut-bacut uroe nyoe? Karena ekonomi geutanyoe leumoh, asai peukawen aneuëk meuhat peubloe lampôh, asai peukawen aneuëk meuhat peubloe blang, beutôi? Meunyoe ka habéh tapeubloe aneuëk, ho tajak nyoe ka mita tanoh murah deh. Tanoh murah bagi gurée ladum. Daerah likot keudeh peukheun Irah, Usarah keudeh ladum. Keudeh buka jih binéh-binéh ladum nyan. Nanggroe ka imat lé gob teuh. Maka jih uroe nyoe geutanyoe bék tawariskan kemiskinan, geutanyoe bék tawariskan penderitaan, geutanyoe bék tawariskan kebodohan kepada aneuëk-aneuëk geutanyoe dan cucoe-cucoe geutanyoe singoh. Bék sampai awaknyan dianggap awaknyan ureuëng teuka keunoe di Aceh Rayeuk. Padahai sunggoh aneuëk-aneuëk geutanyoe nyoe meunoe adalah ureuëng po Aceh Rayeuk. Beutôi? Nyan ban, nyoe payah taubah. Maka jih kamoe bersama Bang Syukri bertekad akan melaksanakan, yang akan kamoe lakukan pertama adalah peusaboh droe lé mandum, yang kedua kamoe ingin dua boh hal. Yang pertama, memenuhi hajat umum masyarakat Aceh Besar, dan yang kedua, peningkatan ekonomi masyarakat Aceh Besar. Nyan dua boh kamoe yang akan melaksanakan. Kamoe hana peugah bah industri lé siat. Hana peugah bah industri, hana peugah bah pelaburan, pakon karena rakyat gasien. Inoe nyang peureulée uroe nyoe peutingkat ilée ekonomi masyarakat lam keluarga, kemudian hajat umum masyarakat di Aceh Besar nyoe nyang penting ilée. Di antara jih toh hajat umum, meunyoe di Pulot lôn kalon nyan jalan ka putôh. I laôt karab troh bak kubu ureuëng syahid. Beutôi? Nyan hajat. Nyan ilée pun payah talaksanakan, peugöt inan bék lé i laôt diék gampông. Kemudian nyang keudua, hajat umum lagée i lam umong, kadang-kadang hana i lam blang. Nyoe beuna i beujeuet meugoe sithon dua goe. Nyoe hajat umum. Kemudian cara untuk peningkatan ekonomi masyarakat, uroe nyoe masyarakat geutanyoe nyang jak u blang, beubeutôi-beutôi jak u blang, bék keu gura-gura. Bék dum pula-pula ka lheueh pula, boh baja dua boh ngon baja subsidi ka seuleusai. Han seuleusai. Ci kalon uroe nyoe ureuëng meugoe di wilayah laén. Lôn kalon lagée di Pidie, Pidie Jaya, Bireuen, Aceh Utara, ureuëng nyan watée meugoe keubiet-keubiet. Dan pemerintah bersama pengusaha bersinergi untuk bantu rakyat. Tapi geutanyoe di Aceh Besar hana seulama nyoe lôn kalon. Bahkan penyuluhan hana lé. Meunyoe daerah gob, an uroe nyoe mantong na penyuluhan dari Dinas Pertanian. Jak peurunoe cara pula padé, jak peurunoe cara meunyoe nyoe keunong peunyakét, nyoe ubrat rumpot. Meunyoe nyoe keuadaan padé, baja nyoe boh. Geutanyoe hana di Aceh Besar. Na troh penyuluhan u Leupung? Hana, kan? Nyan ban, maka jih geutanyoe hasil jih dum glah-glah keu meusén meu, dum glah-glah keu biaya operasional watée tatroh u blang sagai. Nyang keu nyan glah, leubeh hana. I gob sideh watée meugoe keubiet-keubiet. Dan pupuk pih na nyang sediakan. Jadi melalui koperasi. Ureuëng nyang geumeugoe, peue nakheun, lheueh geuboh baja subsidi meunoe dua boh, jeuet geucok pat laén bak koperasi, peureulée ubat, cok ubat bak koperasi nyan nyang bekerja sama ngon pemerintah. Kemudian, watée geukeumeukôh pih luar biasa, ada hasil jih pih luar biasa. Jeuet geubuet, padé gob le aneuëk, meuaneuëk le that. Kadang-kadang watée geumeukôh saboh ataupun dua boh uruek saboh kasai daerah gob. Geutanyoe di Aceh Besar, kadang-kadang tujoh boh uruek saboh kasai, beutôi? Di Leupung, beutôi? Hana ureueng jak lé u blang Leupung. Nah, mantong u blang nyoe. Ha, ban. Jadi, hinoe geutanyoe, padé geutanyoe kureueng kualitas dan kuantitas. Lôn kalon penghasilan ureueng nyan sideh, watèe lôn teumanyong bak ureueng IPD, ureueng don watèe neumeugoe sigoe-goe meugoe padum tamong péng. Geupeugah gobnyan kamoe meunyoe meupeubloe mandum watèe panen keudua, nyan tamong péng troh 50 juta kadang-kadang. Nyan sigoe nyan kali ikoh keu baja, kali ikoh keu ubat. Nyan ban. Karena pakon? Karena ureueng sideh watèe geumeugoe, pemerintah bersama pengusaha bersinergi mengawal harga komoditi rakyat. Hana peubloe keudroe-keudroe nyan. Dibantu melalui pengusaha meunoe nyang peubloe deungon harga kontrak. Jadi, watèe hana panen ureueng nyan yum padé 8.000 sikilo, watèe ka panen pih teutap 8.000 sikilo. Hana itreun. Beda ngon ureueng tanyoe di Aceh Besar, karena peubloe meuklèh-meuklèh, hana melalui kesatuan, watèe panen, watèe goh panen yum padé 8.000, watèe ka panen jeuet 5.000. Nyan ban ureueng. Nyan ban keadaan di Aceh Besar. Mulai nyang keudua, kamoe ingin menciptakan pasar. Uroe nyoe komoditi rakyat di Aceh Besar lu that dum. Meunyoe tapeugah, meunyoe di Leupung nyoe lôn kalon nyang uroe nyoe teungoh berkembang adalah eungkôt masin, karéng, macam-macam, gurita dan sebagainya jih dum. Tapi ureueng don hanya neupeubloe kiban, peubloe biasa-biasa meunan, tanpa ada peu kheueh ekspor ataupun peu kheueh kirém u daerah luwa. Hana kan? Nah, uroe nyoe nyang tampông nyan agen kan, maksud jih peu kheueh na pengusaha-pengusaha lam di Leupung sendiri. Jadi uroe nyoe untuk tapeutingkat atra-atra lagèe nyang bunoe, peugöt beuna UMKM deuk di Leupung, kemudian atra nyan tapeugöt keemasan meulagak dan jeuet takirém u luwa nanggroe dan jeuet kirém u luwa daerah, teumasok u Medan, teumasok u Jakarta. Tapi keemasan jih beusempurna. Atra rot na jih sagai. Deungon tapeugöt lagèe nyan, harga-harga jih pih harga menurut harga nyang standar. Kon lé harga-harga murah. Nyan ban. Nyan adalah prospek nyang göt untuk Kecamatan Leupung, kemudian saboh teuk teumpat peudakeun wisata. Nyan ban. Kemudian saboh teuk, kamoe ingin bergerak selain daripada bidang pertanian, kemudian untuk peningkatan ekonomi masyarakat Aceh Besar, kamoe ingin rot perkebunan. Nyan ban. Leupung nyoe terkenal, meunyoe daerah Leupung nyoe bunoe beda ngon daerah Lhoknga. Tingkat kesuburan tanoh Leupung leubeh ketimbang di Lhoknga. Tabeuet lôn na lampôh i Lhoknga lôn kalon, udeb nyoe maté jih, udeb nyoe maté jih. Tapi nyang Leupung nyoe lôn kalon, alam jih sangat mendukung. Lagèe contoh bak rambot, bak drin dan sebagainya jih. Tapi uroe nyoe habéh meuuteun dum. Kon nyoe meunan? Meuuteun nyan pakon? Tapeugah lah rakyat beu-o. Hana beu-o rakyat. Uroe nyoe rakyat watèe neuk keureuja, kadang-kadang na bijèh hana baja. Kadang-kadang na bijèh, na baja, hana pageue. Kon nyoe meunan? Nyan ban. Geutanyoe diganggu lé binatang dan sebagainya jih. Beda. Pakon? Karena uroe nyoe lagèe lôn peugah bunoe, sinergi antara pemerintah dengan pengusaha untuk bantu rakyat hana di Aceh. Uroe nyoe sikalon uroe nyoe. Ureueng droen ureueng meu'en di Medan. Ramé ureueng-ureueng tanyoe na jak-jak u Medan. Di Sumatera Utara. Meunyoe tarot tajak rot Sidimpuan, 'oh takalon sideh di perbatasan nyang bunoe, watèe tatamong u perbatasan Medan, nyan 'oh takalon tanoh di Medan, mandum hana lé tanoh nyang kosong. Mandum aset sudah aktif, aset sudah bekerja. 'Oh takalon watèe tatamong daerah Sidimpuan nyan, 'oh ta-eu u glé nyan mandum bak jagong. Bak jagong mandum. Meunyoe tajak rot sinoe, rot timur, rot lintas timur, 'oh takalon bak teubé mandum. Watèe tajak lom bacut teuk ukeue takalon bak haneueh mandum. Tajak lom ukeue bacut teuk takalon umpung manok mandum. Umpung manok beutulur, kirém-kirém manok keunoe u Aceh. Nyan ban di gob. Hana lé sijingkai tanoh ideh nyang kosong, nyang diam. Pakon? Karena pemerintah di Medan bersama pengusaha di Medan berbondong-bondong awaknyan peugöt investasi dan bantu rakyat. Nyang bai deh. Nyoe geutanyoe di Aceh hana meunan. Peumeurintah keudroe, rakyat keudroe, peungusaha keudroe. Hana peduli sama sekali. Watèe tabalek u Aceh, 'oh takalon lampôh-lampôh nyang na di Aceh uroe nyoe bak seurapoh atôt mandum. Nyang ban. Ataupun bak reum mandum. Meunyoe tajak dalam Krueng Raya, bak jamé kling mandum. Nyang ban. Jadi hana nyang terkelola. Meunyoe di luwa nanggroe lôn kalon, apakah itu di Malaysia ataupun di Thailand, tabak neulonjak lôn kalon. Hana tanoh nyang kosong awaknyan. Mandum tanoh aktif. Nyang ban. Aktif mandum idéh. Hana lé nyang kosong. Nyoe kheun ureuëng nyoe, meunyoe ureuëng di luwa nanggroe ataupun luwa daerah Aceh, ureuëng nyan aset yang bekerja, orang diam. Maksud diam mengawal asetnya. Meunyoe geutanyoe di Aceh hana, aset diam terbengkalai, orang yang bekerja. Jak u laôt, ataupun jak keunet tukang, ataupun dan sebagainya jih. Nyang ban. Padahai tanyoe lampôh luwah-luwah that. Insya Allah. Insya Allah apabila singoh Allah neupeuizin lôn dan Pak Syukri menjadi bupati dan wakil bupati di Aceh Besar, insya Allah kamoe akan bekerja sama dengan pengusaha untuk saban-saban geutanyoe tabuka lahan bak peue nyang peureulée hajat masyarakat, insya Allah. Nyang ban. Sepakat? Kemudian, saboh teuk lôn sampaikan bak droen, uroe nyoe kamoe meuharab, meumohon bak droen-droen nyoe, khusus jih masyarakat se-Keucamatan Leupung, adak jeuet droen-droen nyoe bandum beuna sajan kamoe. Beuna sajan kamoe mulai malam nyoe sampai uroe pemilihan. Nyang ban. Dan mudah-mudahan dan meulakée bak Allah, meunyoe Allah neupeuizin kamoe jeuet keu Bupati Aceh Besar dan Bang Syukri jeuet keu Wakil Bupati, kamoe meumohon lom sigoe teuk bak droen nyoe mandum, adak jeuet droen nyoe mandum beuna cit sajan kamoe sampai kamoe habéh masa jabatan 5 thon ukeue, insya Allah. Sepakat? Alhamdulillah. Ureuëng droen bék seugan-seugan, ureuëng droen bék sungkan-sungkan untuk neusampaikan peue mantong bak kamoe. Karena kamoe ingin perubahan, terbukti uroe nyoe kamoe membentuk struktur komando independen, meupisah antara ureuëng inong ngon ureuëng agam. Nyang keudua, struktur geutanyoe troh u dusun-dusun. Tujuan jih pakon? Supaya banmandum tepat sasaran. Dan kemudian kamoe meubuka peuluwang nyang rayeuk singoh keu para ibu-ibu untuk ureuëng nyoe berdikari buat usaha-usaha rumahan ataupun usaha-usaha, peue takheun, UMKM. Nyoe kamoe akan membuka, karena pakon kamoe kalon selama nyoe ibu-ibu nyoe bunoe juga punya peran penting dalam peningkatan ekonomi dalam keluarga. Jadi ibu-ibu, ureuëng droen mandum meunyoe jeuet ureuëng droen neupeusaho droe dalam struktur komando independen, neupeugöt aju struktur di tingkat gampông dan dusun, neupeuramé. Karena apabila singoh geupeuizin lé Allah kamoe jeuet bupati, nyoe ibu-ibu droen nyoe bunoe meunurot hajat ataupun meunurot keinginan ureuëng droen, peue usaha nyang akan neupeugöt melalui program UMKM, nyoe jeuet langsung neusampaikan bak kamoe idéh, insya Allah. Pakon kamoe peugah meunan? Karena selama nyoe ibu-ibu tidak pernah tersentuh dengan bantuan modal usaha, sabe-sabe keunong peungeuet bak ureuëng agam. Beutôi, Bu? Ya, ban. Kamoe ingin ureuëng droen langsung di ureuëng agam teuk keudroe teuma. Meudalek hak bék meujampu-jampu, meukleh. Ya, ban. Kemudian, di ureuëng agam pih meunan cit, geupeugöt struktur cit sampai trok u kecamatan-kecamatan, trok u dusun-dusun, supaya lagée nyan cit enteuk, supaya mangat jeuet saban-saban menginginkan peue usulan dan sebagainya. Kemudian, droen-droen nyoe mandum akan jeuet keu mesin daripada pemerintah Aceh Besar ke depan apabila geutanyoe terpilih. Ureuëng droen nyang akan mengawal kerja pemerintah di tingkat gampông-gampông. Nyan ban teuk. Kemudian, kon meuhat ureuëng droen mantong dan Siapa pun nanti seluruh masyarakat Aceh Besar, walaupun ureuëng nyan malam nyoe hana sajan tanyoe, kadang na bak kandidat laén, ureuëng nyan pih mandum tapeurôh cit, insya Allah. Tapeurôh cit. Nyang penting nyang peureulée lôn peugah, apabila lôn terpilih, lôn nyoe adalah bupati seluruh masyarakat Aceh Besar dan lôn kon bupati GAM. Nyan peureulée peugah. Sepakat? Ya, baik. Jadi, ulôn dak hana peue ragu, insya Allah, karena nyoe kamoe ngon Bang Syukri sagai dua untuk membangun Aceh Besar nyoe han mampu. Ya, baik. Meunyoe ka bersama-sama, insya Allah. Kemudian, kamoe punya keinginan saboh teuk, Bapak Mukim. Punya keinginan, cita-cita kamoe ditamong dalam visi misi, tapi sebutan jih mungkin agak lembut dalam visi misi. Kamoe ingin bukan pemindahan ibu kota, tapi pengembangan ibu kota. Kamoe akan melakukan pengembangan ibu kota di wilayah 25 saboh dan wilayah 26 saboh. Nyan ban. Na muphom lôn peugah? Muphom jih meunoe. Kiban pengembangan ibu kota. Nyan ban. Uroe nyoe na dinas-dinas nyang uroe nyoe bekerja di Jantho, tapi hana sesuai tempat. Kamoe akan meupeugöt daerah blah geutanyoe sinoe saboh kanto layanan publik, blah 26 saboh kanto layanan publik. Bak kanto layanan publik nyoe bunoe, na dinas nyang hana sesuai di Jantho akan kamoe ba keunoe. Salah saboh contoh, Dinas Kelautan dan Perikanan. Nyan akan teupuwoe u binéh laôt, hana mungkin kanto Dinas Kelautan dan Perikanan bak teungoh-teungoh glé, beutôi? Nyan ban. Kemudian yang kedua, kanto Dinas Pariwisata. Nyan hana mungkin idéh wisata daerah geutanyoe blah noe, beutôi? Nyan ban. Kemudian dan lain-lain. Termasuk untuk satker-satker, satuan-satuan kerja jih. Meunyoe memang dinas nyang bunoe hana sinoe tapi idéh, daerah inoe na satuan kerja jih. Sehingga masyarakat dengan mudah mendapatkan layanan publik. Nyan ban. Termasuk saboh teuk pengusaha-pengusaha di Aceh Besar uroe nyoe ban sepanjang jalan nyang bunoe tidak mengantongi izin. Hana izin. Kon hai tem uroe, jiôh that bak di uroe. Kadang-kadang watée ijak uroe nyoe hana ureuëng balek singoh. Lôn ka lheueh kuci uroe-uroe, hék dak uroe nyan. Nyan ban. Jadi kamoe berencana akan tapeugöt peutakeuet layanan izin keliling. Lagée SIM keunan. Moto SIM bunoe jak dong bak Beukalepung siat, soe na peugöt SIM jak keunoe. Meunan tu. Jadi, untuk lagée nyan, oleh layanan keliling nyoe bunoe akan jak teumanyong bak pengusaha-pengusaha, droeneuh neumeukat hinoe na izin, peue izin neupakée. Na siup situ, oh, hana kamoe surat izin keuchik sagai. Oh, meunan. Kon hana peugöt, ham toh peugöt jiôh that ho Jantho, ham teumé jak. Gét, hana peue, toh KK, toh KTP, bak kamoe peugöt. Lagée nyan peugöt jih, insya Allah. Supaya memudahkan kepada masyarakat Aceh Besar untuk mengembangkan usahanya masing-masing. Insya Allah. Amin. Nyan ban. Kemudian, menyangkut masalah geutanyoe siuroe-uroe saboh teuk nyoe nyang jeuet takhawatirkan lé geutanyoe bersama, uroe nyoe ureuëng geutanyoe Aceh ka geuanggap saboh-saboh pekerjaan yang selalu dan terbiasa dilakukan dalam masyarakat, uroe nyoe ka dianggap menjadi satu hukum. Nyan oleh aneuk miet uroe nyoe ka dianggap nyan hukum. Salah saboh contoh adalah bunoe na geupeugah lé Bang Syukri menyangkut masalah sogok menyogok bak pilkada. Jadi, uroe nyoe budaya sogok menyogok dalam pilkada uroe nyoe, nyoe ka teungku-teungku nyang ék kampanye, kalon meurasa peugah cit bah jok péng. Nyan peue lé? Nyan teungku. Pakon ka jeuet keu budaya, ka hana malée lé bak peugah. Ka lagée-lagée atra nyan hana lé hareuem, nyan kalon. Uroe nyoe budaya bloe suara bayeue-bayeue péng watée pilkada, nyoe ka meubudaya di Aceh. Sehingga uroe nyoe ka jeuet keu huköm. Uroe nyoe sipeugah bak aneuk miet nyang ban jeuet peumiléh, tiga dua goe, ban jeuet peumiléh nyang umu 25 goe u miyueb. Tapeugah bak awaknyan, "Hai GAM, bèk kacok péng bak gob, nyan hareuem. Kapiléh ijok péng hareuem, ka peudeh." Iseuôt lé aneuk miet nyan, "Hai, peue na peugah hareuem droe? Ilôn yah lôn jameun cit bak gob cit cok péng watèe pilkada. Nèk lôn pih bak gob, gob cit cok péng, peue peugah hareuem." Jadi kebiasaan yang dilakukan oleh nèk, yah, troh bak aneuk, ha? Dilawan, nyan teungku juga peugah hana deungoe teungku-teungku. Yah droe kalon, nèk droe kalon, geuteurimong cit péng dari caleg. Nyan ban, nyoe keuh nyoe kamoe keuneuk lawan budaya nyang bunoe harôh tapeugadôh di Aceh. Bèk na lé, bèk seolah-olah ureueng hana péng bunoe han jeuet maju keu peumeurintah. Beu ureueng nyang na péng mantong jeuet maju. Nyan ban. Jadi uroe nyoe sogok-meusogok nyoe bunoe beugadôh di Aceh. Meunyoe saboh contoh bunoe lôn peugah. Geutanyoe na lampôh saboh. Lampôh tanyoe ka trép, nyan contoh meuteujih lampôh uroe nyoe blang di Panton. Hana soe meujak-jak lé uroe nyoe bak kayèe ka ubé-bé raya ka, beutôi? Inan kayèe ma aneuk bu sinan. Bu sinan kayèe ma aneuk, kayèe ma aneuk cucoe na. Beudôh geutanyoe uroe nyoe reuncana Syekh Muharram Masyukri jak buka lahan baru na, peugöt blang keumbali. Ka, buka peugöt blang. Alèh peugöt blang numpui di itu. Ikalon lé kawan bu wang nyoe. Buka gak reuloh rumoh reo. Pandai troh teuka. Padahai tanyoe sertifikat na, tapi bu reutai peugah raji. Pakon sabab bu lahé inan. Yaitu peue jih, yah jih inan lahé, nèk jih inan lahé. Ka, baleh nyan beudôh tanyoe tarambah, tapeugöt keu blang. Iteumeunak bu nyan. Oi manusia nyoe bunoe nah, jak ganggu-ganggu tanyoe, tanyoe hinoe lahé, uroe nyoe ka troh lé pat teuka keu jak peugadu tanyoe, nyan ban uroe nyoe. Di bu nyoe bunoe teutap han akui nyang bahwa atra tanoh nyang geutanyoe walaupun na sertifikat. Jih that akui nyan atra nèk jih, beutôi? Meunan cit budaya-budaya nyang bunoe. Teungku jak, teungku dayah gak peugah hai aneuk meutuwah, bèk kateurimong sogok. Nyang ureueng teurimong ngon ureueng jok nyoe hareuem, asoe neuraka. Peue neupeugah droe? Nyan seuôt. Pakon? Nèk lôn, yah lôn, cit lagèe nyan cit barokon geucok-cok péng bak gob. Pakon droe peugah han jeuet? Nyan, nyoe hék tapeugadôh budaya nyoe. Kemudian saboh teuk takalon lom budaya ureueng nyang berkembang di Aceh. Menyangkut masalah gala-menggala. Uroe nyoe ureueng peugala deungon ureueng teurimong gala. Uroe nyoe ka jeuet keu adat, ka jeuet keu biasa atau keu adat nyang bahwa nyang teurimong gala nyan bunoe tanoh nyan ka jeuet keu atra ureueng teurimong gala. Nyan ban uroe nyoe. Nyan di mana pun lôn kalon. Padahai nyan hareuem. Contoh jih meunoe. Contoh jih lôn peureulèe péng lôn gala bak Pak Mukim. Kemudian Pak Mukim neujok péng that keu lôn 30 juta, lôn peureulèe lôn peusikula aneuk, neumat, lôn peugala blang lôn keu droe. Gèt, ka teurimong, péng ka geujok. Baleh nyan ka jeuet keu adat, oleh Pak Mukim bunoe, geujok meugoe bak ureueng laén, hai, peubuet nabuet hana, meugoe bak umong lôn. Umong lôn keuh. Meugoe bak umong lôn, atra jih peugala bunoe. Nyan ban. Beudôh di ureueng nyan meugoe, meunan ka troh panen, kon na hak umong. Kon keu lôn geujok hak umong. Keu ureueng nyang teurimong gala geujok. Hareuem. Nyoe nyang ka beulaku di Aceh uroe nyoe bansaboh Aceh. Hareuem. Makajih geutanyoe geujok bala lé Allah, sabe-sabe geujok bala, di krueng lah, di macam-macam. Sabab pakon? Sabab nyang meupinah milék hanya lhèe boh peukara. Meunyoe gala hana meupinah milék, nyan cuma borok. Nyang meupinah milék nyang peurtama sekali jual beuli. Bloe peubloe. Nyoe ka lôn peubloe tanoh nyoe keu droen, ka lôn teurimong. Nyang ka sah meuubah milék. Nyang keudua wakaf. Nyang keulhèe hibah, jok. Nyoe tanoh nyoe jok keu droen. Ka sah, sah ka kujok. Nyang ka meuubah milék. Gala hana meuubah milék, nyan cuma borok. Tapi uroe nyoe kebiasaan yang sudah menjadi budaya uroe nyoe bak donya Aceh sehingga geuanggap ka jeuet keu huköm. Nyoe payah taubah. Nyoe meumandum nyoe itamong dalam visi misi kamoe, insya Allah. Makajih visi misi kamoe, Aceh Besar, bermaruah dan bermartabat, adil, makmur dan merata, dalam bingkai Ahlussunnah wal Jamaah. Nyoe visi kamoe. Meunyoe misi bunoe, le misi, teumasok peningkatan ekonomi masyarakat Aceh Besar dan sebagainya. Mungkin inoe mantong nyang jeuet lôn sampaikan bak droeneuh mandum. Mudah-mudahan peue nyang tacita-cita lé geutanyoe bersama mendapat ridha dari Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Dan mudah-mudahan Aceh Besar nyoe bunoe jeuet geupimpin dari perwakilan ureuëng dua limong, insya Allah. Amin. Sepakat? Alhamdulillah. Inoe mantong haba paneuk daripada lôn. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, terima kasih geutanyoe ucapkan. Meunyoe teurimong geunaséh, balik daripada terima kasih. Cuman kalau meunyoe basa Aceh jih syabaih. Ya, syabaih, syabaih nyan teurimong geunaséh. Jadi nyoe keuh nyang ka lheueh geupeutrang lé calon bupati geutanyoe. Semoga geutanyoe beubeutôi-beutôi lagée taharapkan. Dan juga untuk mempersingkatkan watée, langsung laju geutanyoe tatamong dalam penutupan, geutanyoe ditutup dengan doa. Doa ini yang akan disampaikan oleh Abi Muhazar. Kepada Abi Muhazar untuk dipersilakan untuk memimpinkan doa. Mungkin na peutuah-peutuah lanjut dari Abi Muhazar untuk dipersilakan dengan segala hormat. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe sigohlom tabaca doa, na pantôn saboh. Asai ka malam angén pih dipot, hana peutakot, nyoe cit ka hai biasa. Nyoe Syekh Muharram dan Pak Syukri lagée geupeusan lé ayah lôn, bék tapeulikot singoh watée uroe ha. Jadi karena hana mungkin lé tasampaikan peutuah bak malam pih ka jula, cuaca pih kurang bersahabat nyoe, mari sigohlom tameudoa tahadiahkan pahala surat Al-Fatihah kepada Rasulullah, keluarga, sahabat, dan para ulama, dan para syuhada, dan kepada seluruh saudara-saudara geutanyoe nyang ka berpulang ke rahmatullah, baik di kala tsunami ataupun setelahnya. Ala hadhihi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد كل جرى به القلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لك الحمد.